Si le das poder al poder, más duro te van a venir a coger. ¿Qué es la que hay, mi gente? ¿Qué onda? ¿Qué hubo? ¿Qué más? What's happening, everybody? This is your man, Quizzy, the CEO, el afroamericano desde los Estados Unidos. Y estoy aquí hoy, otra vez, haciendo lo que me gusta, aprender un poco de español, entrenar mis oídos con los videos que ustedes me recomiendan. Y hoy, mi familia, ustedes me han recomendado otra canción de Molotov. Esta es la segunda canción que he escuchado de ese grupo. La primera canción fue Frijolero y era una buena canción. Así que creo que esta canción va a estar cabroncísima. Bueno, familia, no vamos a esperar más. Ustedes saben lo que hacemos. Acompáñenme como siempre. Vamos a escucharla ahora. Ok. Me gusta. La policía te está extorsionando dinero, pero ellos viven de lo que tú estás pagando. Y si te tratan como a un delincuente, ladrón, no es tu culpa. Dale gracias al regente. Hay que arrancar el problema de raíz y cambiar al gobierno de nuestro país. A la gente que está en la burocracia, a esa gente que le gustan las migajas, yo por eso me... Ok, parece que esta canción se trata del abuso del gobierno y de la policía. Me gustan esos temas porque he experimentado el abuso de la policía muchas veces en mi vida. Gente que está en la burocracia, a esa gente que le gustan las migajas, yo por eso me quejo y me quejo. Porque aquí es donde vivo y yo ya no soy un pendejo que no guachas los puestos del gobierno. Hay personas que se están enriqueciendo. Gente que vive en la pobreza. Nadie hace nada porque nadie le interesa. La gente de arriba te detesta. Hay más gente que quiere que caigan sus cabezas. Si le das más poder al poder, más duro te van a venir a coger. Porque fuimos potencia mundial. Más poder que le das al poder. Más potencia. ¿Qué dijo? Poder al poder. Más duro te van a venir a coger. Más duro que van a venir a coger. Si le das poder al poder, más duro te van a venir a coger. Son palabras duras, palabras fuertes y son ciertas también. Porque fuimos potencia mundial. Somos pobres, nos manejan mal. Dame todo el power para que te demos en la madre. Give me todo el poder so I can come around to joder. Dame todo el power para que te demos en la madre. Dame todo el power. Dame todo el power. Okay, me gusta. Así es, puto. Fuck you, puto baboso. Están usando palabras fuertes, puto baboso. Porque no nacimos donde no hay que comer. No hay por qué preguntarnos cómo le vamos a hacer. Si nos pintan como unos huevones, no lo somos. ¡Viva México, cabrones! Que se sienta el power mexicano. Que se sienta todos juntos como hermanos. Porque somos más, jalamos más parejo. Porque estar siguiendo a una bola de pendejos que lo llevan por donde les conviene. Y es nuestro sudor lo que los mantiene comiendo pan caliente. Este pan es el pan de nuestra gente. Dame todo el power para que te demos en la madre. Give me todo el poder so I can come around to joder. Dame todo el power para que te demos en la madre. Give me todo el poder.
demos en la madre. Dame todo el poder para que te demos en la madre. ¿Qué? So I can come around to joder. So puedo venir a joder. No sé cómo se traduce joder. Como joder, como molestar. To bother. No sé. Sé lo que están intentando decir con esta canción. Sé exactamente. Dame el poder. Dame todo el power. Dame el poder. Dame todo el power. El pueblo unido jamás será vencido. El Tito y el Windows jamás serán vecinos. Dame el poder. Dame todo el power. Dame el poder. Dame todo el power. Dame el poder. Dame todo el power. Y me gusta la pista. Tenemos el power. Sí, me gusta. Ustedes saben que me gustan las canciones que hablan de la sociedad, de los abusos del gobierno y la policía. Y no sé, creo que tenemos que, no sé, resaltar estas cosas porque estamos trabajando, estamos jodiéndonos, intentando salir para adelante. Y tienes al gobierno y tienes a la policía y se supone que están ahí para protegernos y para hacer que la vida sea mejor. Pero lo que hacen, ustedes, no sé, ganan mucho, pero mucho dinero, se creen mejores de los demás y empiezan a abusar de nosotros. No importa el país que sea. Esto pasa en todos los países porque cuando alguien está en poder, le entra la maldad. Y eso todo, siempre pasa eso, siempre. No hay un gobierno, no hay un oficial del gobierno que no sea convertido en un malo de la historia porque está encima de la gente. El gobierno no debe estar encima de la gente. Se supone que es parte de la gente, pero no es así. Y por eso tengo mucho que decir sobre ese tema. Pero gracias por recomendarme esta canción. Me gusta este grupo. Parece que esta es la segunda canción que he escuchado de ellos, pero esta canción está hablando de algo serio, pero no sé, parece que están relajando, están bromeando el tema, y me gusta porque aunque estemos jodidos, tenemos que sonreír de todos modos. Tenemos que encontrar algo divertido que podemos disfrutar de esta vida, así creo yo. Pero si a ustedes les gustó este video, por favor, dame un pulgar para arriba. Y si toca para arriba, no puedo decir las R's. Dame un pulgar para arriba. Y si todavía no te has suscrito, suscríbete a mi canal, Carnal. Gracias por estar aquí conmigo y espero verte en otro video.